ka inspirasyon diha. Nakoy, nindot ka jo ang homily, ang ebanghelyo karong Domingo ha. Nindot ka jo ang pulong sa Ginoo karon. It's about bulahan ang mga kabos kay ila ang giharian sa langit, o bulahan daw ang gipanggutom karon kay busgon sa Ginoo. Nakarelate ko ani ba the other day nagpost ko og kanang gigutom ko bagutom, nagpost ko kaldero nga walay sud, gutom, walay bugas, walay sudan. Naigo sab ko ani ba kay tinuod yung gigutom ko gapon. Nagproblema ko ba kay nagworry ko di para na ho, para ni nanay kay tiguang na wa jud may sudan. Mao na nga na mao jud na namakals ko, nisunod ko sa pagmangkon nga naay naghanda kay nagabunjag kasal og kanang birthday sa anak giusa na. Wa ko mag-expect nga naay handa kay syempre sakto ra lang kay mga below average pagkahimtang maong naghanda di po yung kuan guys. Wa ko ga-expect nga dunay lechon, grabe ha, naghuwat yung ko kini, mabusog dyan yung sinanay, mabusog dyan mi, nagpabaga dyan kong naong baho, dyan ko na uwaw, wala na for the sake ni nanay ba, kay di lalim gutmon ta, di lalim, mao na nga, pag humanaw pa nga dyan, pagkuha, sudan, dahi lechon, dahi sinugbang isda, dahi adobo, dahi humba, busog na, ni uli ko, nang niod po may nanay, lipay po kay tinuod yung gigutom ko. Gigutom ganing ko nga bata-bata, how much more sinanay. Mo na nga nalipay ko diha. Napakoy gibilin nga sudan panihapon. Napapoy ganihang buntag, bilin-bilin po ko gamay. Mo na nga naigo po ko nay humuli ni Padre ba, Padre Talauta kay. Kani mana nakadungog tabi tao sa una nga lihok tao diyan ko nang Ginoo lihok tao kay ako ang tabangan, which is wrong daw na kay nga no ang mindset na to ba mulihok day ta kay atabangan tas Ginoo, wrong daw na dapat daw lihok tao kay gitabangan ko na ikaw kung sa may pasabot ana kay nganong gutomon man daw ta nga naana na to na nagi-provide na si Ginoo ang mga resources na to pananglitan anang mga kamunggay libre na makapangadyo ta kana daw dagat kung manginhas ta mamasulta makasudan ta kay ang dagat wa na labta mo na ipasabot lihok taw kay gitabangan ko na ikaw naana na kay pareha gud na ni Juan Tamad, labihan po katamad. Tawag siya Juan Tamad kay nag-igdahigda sa ilahom sa biyabas, naghuwat la. Kung nga ba, gahuwat nga mahug ang biyabas sa isang baba. Which is, tamad talaga. Di man dyan na, ano sa pa man na mahug ng biyabas. Dugay man dyan na mahug, so giod na sila. Nga sirana, kahuwat si Juan Tamad nga mahabong ang biyabas yung babaw, which is wrong, di dyan na sakto. Okay. Ang pagkatapuan ang usa sa mga daw ang pagkatapuan tapuan na to akuan ta sa diskarte mo na naigo-igo po ko sa humili ni Padre Bakay kaya nga naman pong gutumon man ta kung manginhas hindi lang yung tapuan ta kaning naidahang nilaw o nay kamunggay maglaw pero wag sige putag kaon og nilaw oy kanang kuan ba kanang di na putaganahan kanang og manginhas ta init kapoy mo na kita nagpakasadyon lang mo na nga bulahan daw ang mga kabus karon kay ila ang ginharian sa langit mo na ipasabutan na kabus meaning bisag kabus ka na kay dapo ka sa pagtanaw sa Ginoo kay manggihatagon ka
ang kabus nga manggihatagon ka kanang sa nagkabus ka, wa may kabus karon nga dili wa sa mo ikahatag. Ang mga kwartahan daw kay ang pasabutan na sa kwartahan kanang gisimba na nila lang kwarta. Murag gipaginuon na lang kwarta mao pa nagipasabutan na. Dag wa na I mean in general nga tungod kay kwartahan ka dato ka di na po ka malangit di po na mao kay daghang mga kwartahan karon nga ang ilang mga kwarta gigamit sa insakto tabang sila sa mga nagkinahanglan tabang sila sa mga na sila mga foundation gitukod o kabus sila sa kasing-kasing meaning o rich sila sa kasing-kasing pud ba kay wa nila gipaginuo ang kwarta mao man na ang sa karon dato ka daghang kwarta di ka makaibaw magpakaon sa imong sikataw nga gipanggutom di ka kaibaw muhatag sila ni murag gipakadato na nga di na gini ka mo simba kay gatuman ra ka o ihap sa mga kwarta nimo mao na ipasabutan na wa na magmean nga kumo kay dato ka di ka may langit no di na mo ipasabutan na kanang imong the way ka gigamit imong pagkadato or nadato ka pinaagi sa daotang paagi nakwartahan ka o gisimba na nimo ang kwarta kalimutan ka sa Ginoo nga feeling nimo ikaw na ang Ginoo kay daghang kwartahan ka mo na ipasabot na pero kabus ka pero tungod sa imong pagkakabus naggamit ka mga sa kay tungod kabus ka wa nimo nagpakasa ka nangita kag paagi nga makakwarta ka in a sinful way kanang pareha nang kung ko'y kabus ka mangawat na lang ka kakaon ka kung ko'y kabus ka maninda na lang ka mga illegal nga mga drugs kay kabus ka makakwarta ka kabus ka ina ni samot nang ka maldito samot ka maldita ni samot ka what kung saan po nimo pagkahilangit ana ang meaning ana kabus ka humble ka low spirit ka humble nga bisag kabus ka daghang kagitabangan bisag pagdato ka daghang kagitabangan bisag kabus ka ni serve ka sa imong sakata mo na ipasabot ana nga dili tungod kay dato ka di ka mahilayan no imbis para naho mas nindot nga kwartahan ka dato ka kay naka mga resources makatabang sa imong isikataw depende kung saon nimo pag hatag ng imong pag-share imong treasure sa imong kwarta depende na kung depende nimo giunsay mo pag-acquire ng kwarta depende mo ginganong nadato ka mao na nga di ka jud mahilangit ana kay pinaagi man sa mura magipaginuon na nimo mga kwarta daka ka jud kwarta pero ang imong silingan di ka kapangagda di ka katagpuan labi na kung kamo sila gipangkaon ikaw magsimot-simot lamang silingan nimo nga kabus wala mo tudan adobo humot ka dyan mo pagkaan pero sila gipangkutom wa ka ka-share mo na insakto mo na nga lihok tao kay di tabangan ko na ikaw ni sayop na yun lihok tao kay tabangan ko ikaw nana tanan gi-provide na si Ginoo nimo imong talento imong kusog unsa pa di mga nga kabus ka karon pero dato ang imong kasing-kasing ay pasabot na meaning kabus ka pero nay muduon nimo bisan bag unsa pa na wa ka mo balibad ginaka-share ka nakatabang ka sa imong komunidad nakakanunay nimo ni simba ka kaning serve ka simba ni serve ka sikataw maadyo ang imong relasyon sa imong sikataw onda mo na ipasabot ni rewardhan jud kasi gutom ka karon busgon daw ka sa Ginoo mo na nga igutom ka busgon ka kay naan naman tanan ang mga resources gi-provide sa Ginoo kuan na naman nimo kung unsaon nimo na paggamit pag-acquire ana di ta magtinapulan kay mao sala daw ang magtinapulan. Daghang salamat. Be an inspiration of love and peace. Mga kapatid, love you.